Job and occupation vocabulary word list with F. 1. Falconer. 1. Fauconnier. 1. 驯养猎鹰者 2. Farmer. 2. Fermier. 2. 农民 3. Fashion designer. 3. Styliste modéliste. 3. 时装设计师 4. Financier. 4. Financier. 4. 金融家 5. Firefighter fireman. 5. Sapeur pompier. 5. 消防队员 6. Fisherman. 6. Pêcheur. 6. 渔民 7. Florist. 7. Fleuriste. 7. 花商 8. Flutist. 8. Flûtiste. 8. 长笛演奏家 9. Football player. 9. Joueur de football. 9. 足球运动员 10. Foreign minister. 10. Ministre des Affaires étrangères. 10. 外交部长 11. Foreman. 11. Contremaître. 11. 领班或者工头